Хууш ма-хиллара, вай къаной массо а заман чохь беркат хилла лаьттина бу. Даиман шайгара беркат хьадуьйлуш. ХӀинца хьастаха цхьа тезетахь вара со. Оцу тезетахь, къано эр ду вай цунах, 60 шарера ваьлла вара и, къано ву-кх и. ТӀаккха шен хьаъ ма-дду, духар а ду цунна тӀехь, холхаза куй берг, хаза шурура кӀай йоккха маж а, гӀовтал, шен хаза духар а ду, буйнахь Ӏаса а. Оцу къаночо оцу тезетахь хьахадо, оцу тезетахь дуккха а беркате дика хӀуманаш хезна вайна, дуьненна а, эхартана а пайде долуш. Ша тезета воьдуш вара бах, тезета тӀевоьдуш. Оцу арахьа иштта цхьа хурехка а тиллина, иштта тӀаьхьа цхьа мелла а къоначу амал яра эр ду-кх вай, духар а долуш, лаьтташ вара бах цхьаъ. Хьо тӀевоьдуш вуй, элира бах шега. Воьдуш ву, хьан тӀеваха вогӀуш му ша оккхе, элира бах, цуьнга салам деллачул тӀаьхьа. Цхьа воккха стаг тӀе вааллалц Ӏаш вара ша, цхьаьна гӀур вара вай чу, элира бах. Шена тӀехьаьжжа и жима гуш вацара бах. Бехк ма беллахь, ларам схьа хаттар хьайга дарна аьлла, эцца са а велла, мел хан ю хьан, элира бах ша. 75 шо ду, элира бах. Кху шера 79 кхочу шен. Шен 61 бен ма дац, хьол воккхале кхин карор ма вац суна, хьан волу, элира ша бах. И хьалха а ца велира бах, ша хьалха ваьлла чу вахара бах. Цхьа волчун ша воккха хилча воккха хилла ца хаьа. Тахана къинан дахаро ма во, вай даккхий хила хьовса деза. ХӀинца оцу хьолехьа, оцу воккхаллица яй, вай цхьаберш баккхий хила ца лаарца яй, баккхий хила бохург хӀун ду, иштта къанбелла, тишбелла охьаховша бохург дац. Делахь воккхачун шен меттиг ю, къаночун шен меттиг ю. ГӀе меттаветтинарг хилийла, я гӀе меттаветтинчу хене гӀоьртинарг хилийла, и неӀсагахь жима хила дезаш шен меттиг ю. Вайн дай хилла дуй иштта. Эцу хьокъехь цхьа ойланаш еша лаара суна шуна. 60 шо ю оха ойланийн цӀе. ХӀаъ, суна а сов шера дагадогӀу, къано, Ӏасанца цхьа оьзда вогӀуш, йоккха стаг, бераца, суьлхьанца йогӀуш, дера яра церан яххьаш, нуьраца йогуш, буйна къуьйлуш попа дечиг Ӏаса, холхаза куйнах шарура кӀай аса, дара цаьргахь дезар, дашар, дацара цаьргахь элира бахар. Ткъа тахана къаналла къоналлица йогӀу, къоналлица къаналла цуьрриг ца йогӀу. 60 шо тахана Ӏасанца ца догӀу, хӀинца и къано шен новкъа ца вогӀу. Къанвелча моьтту ша сихха лийр ву, къеначу къоналлехь ша дерриг дийр ду, къоьжачу къоналлехь ша даима Ӏийр ву. Къеначу догӀмашна къаналла хийра ю. Цундела къаной а кхачийна вайна, къоналла хӀинца тӀех чӀогӀа тайна. Уьйрсаца тир йоккхуш лелаеш маж, цхьа а вац лууш схьаэца къаналлин раж. ХӀан-хӀа, къаной тахана кхачийна бац, къоначу вайна хӀинца къандала лаац. Тахана къанвалар бохуш дерг оцу ойланехьа вай лакхахь ма-хьахдарра, цхьа гуттар тешвелла дӀавалар дац и. Уггар хьалха воккха хьан веш ву, ахь багахь, бартехь лебечу матто веш ву. Ала дезачохь олуш, ладогӀа догӀучохь ладогӀуш. Тахана бакъдолуш халахеташ делахьа, къаьсттина кегийнаш эр ду вай, ша верг ала лууш ву. ЛадогӀа лууш цхьа а вац. Цхьамма ладогӀа ма деза. Тахана вайна, вай махкахьа, Нохчийн Республикахь яздархойн союз ю. Цигахь Ӏаламат боккха беш болх бу. Ӏаламат баккхий белхаш язбеш бу цигахь. Говзарш ю цигахь. Вай нохчийн къоман историх лаьцна а, романаш хилийла, поэзи хилийла, башхалла яц литературан муьлхха жанр, дукха книжкаш чохь арахоьцуш, шен куьйгаллехь Елисаев Ӏалам хьан долуш. Бакъдолуш йоьшуш берш кӀезиг бу. Тахана хьо хийрачу махка араваьлча, хийрачу махка бохург ду, кхечу шахьар бохург ду, хӀара Россин махкахь кхечу шахьар хьо араваьлча, вайна мел халахеташ делахь, сайна дукха нисло оцу аренца, гӀуллакх нисло, цига вахарш нисло, юкъараллин транспорт чу хьо хиъча, уггар лахара барам газет оьшуш бу уьш. Оцу чохь дӀа метро хилийла, автобус, башхалла яц и, газет оьшуш бу уьш. Вай тахана оха телефон чохь хӀинца еша а ца лууш, вай цхьамма ешнарг ладугӀуш Ӏаш ду вай. ТӀаккха вайна дӀаеша ца хаьа, вай ладугӀур ду, Хаам хуур буй вайна аьлча, хуур бу. Барта мотт кхуьур бац вайн. Хаарш хир ду, барта мотт хир бац. Хьалха заман чохьа хаарша дӀоггара ца хиллехь, шена хууш дерг билггал дара. Ткъа тахана хууш дерг билггал дац, амма хаарш дукха ду. Цо эшам бина вайна. Цундела муьлххачу адаман, муьлххачу стеган адам оха дахарехь шен цхьа меттиг ю. ХӀора а шен меттахь вай хуьлий, вайна эшам хир бац. Эшам хиларал совнах кхерам хир бац. ХӀораммо шен меттиг ларъе веза. Шена даьлча гӀентах гӀерта а ца веза. Цхьа ала дашна эр ду-кх вай, шен даьлча гӀентах хиъна а, безаман сурт доккхур дара-кх ас аьлла. Цо сурт доккхур ду безаман, амма цунна цул тӀаьхьа оцу гӀентахь сатийсар дуьсур ду. Цундела хӀораммо шен меттиг ларбан беза. Иштта оцу хьокъехь сайн хилла цхьа ойла йовзийта лаьа суна шуна. Сайн доцчу гӀентахь аьлла ю кху ойланан цӀе. Хьасталуш дехарца со охьахаийначу гӀентахь, сайн дешан бакъо яйира со охьахаийначу кӀанта. Когаш а долуш, цу гӀентара со гӀаьттира хьала. Дера, стаг хьоьгур волуш дацара хӀоьттина хьал а. Со хиъна гӀант, и сайн доцийла сайна хиъча, кхин юха хуур а вацара, мел чӀогӀа лиъча. Ткъа сайн доцчу гӀентахь ца карийна суна хаар а, я цу гӀентахь сан цкъа а ца хилла дийца хаарш а. ХӀаъ, ткъа хӀинца со аьтта, ирахь лаьтта, дог а даьтта, ма эрна ду-кх, машарна хьекхар шарамна даьтта. Дика ду-кх, онда ирахь латта сан когаш болуш, сан когаш тӀехь лаьтташ суна Нохчийчоь гайш йолуш. Дуккха гӀоле ю шен даьлча меттахь хиъна Ӏарам хьов ирахь лаьттачул, шен хьакъ долуш шен йогӀучу меттигахь буьхкаш тӀехь латтар. Цундела вайн юха а билгалдаккха лууш дерг хӀун ду? Вайн дерриге а доьзна нохчийн маттаца ду. ГӀиллакх, оьздангалла, ларам, стогалла, къинхетам, тешам, оцу синмехаллаш чу мел догӀуш дерриг нохчийн маттах болчу орам тӀера схьадогӀура. Вай оцу нохчийн маттах дӀахерделира-кх, хьал тиша хир ду. Вайн массарна а везаш волуш, вевзаш волчу Бексултанов Муса, цуьнан къамелехь цо цхьа хӀума билгалдаьккхира-кх. Нагахь санна шен мотт хууш 10 стаг, 10 адам бохург ду цунна, цхьана акхачу гӀайре тӀе дӀадодахь, шен мотт хууш, цара цигахь даймохк кхуллур бу. Шен даймахкахь мотт ца хууш, мотт дӀатасар долуш, тӀаьхье кхиахь, и даймохк хир бац церан. Ойла йича анда ойла хӀума ду и. Цундела къаьсттина вайна ала лууш дерг хӀун ду, дехарца ала лууш ду вайна. Оцу нохчийн маттаца марзо а, шовкъ а дийно-дийно вай совъяккха деза.